Lero pa Factory 265 Media mumva nkhani yomvetsa chisoni ya ophunzira wina wa pasukulu ya ukachenjede ya Mubas ijenkadziwika kuti Polytechnic amene anakumana ndi mbonaona kundilande pamene mkulu wina kumeneko ankamuganizira kuti ndi wokuba. Kodi nkhaniyi inayenda bwanji? Ngati ndinu alendo pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi. Ine ndi Scott Henderson wathu ndi kubangwe kumwana padakali pano ndikhala kundilande New Lines. Ine ndi zaka 22 zakubadwa. Ine nkhani imene yandichitikira mkati mwa sabata imeneyi inali tsiku la pa 21 November ndilachoka ku church kupanga ma attachment pa Lord Jeep Motors imapezekera kuseri kwa Shoprite mkwezes buses mti. Ngaphunzira ku Polytechnic ndikupanga course ya motor vehicle technician imene imayang'anidwa ndi assistant girls. Nde tumene nachoka ku church ndeno nangasi tikupanga ma arrangement timapezeka kuti mwina chakudya chikumazisowekera ndi zina zoterozo. Nde ndine driver amene ndimatamanga kumasaka maganyu kuti Sunday ndigwire ntchito kuti ndije pakhomo pato. Nde ndilachoka ku church kuja ndinayamba kuyenda mipanda mwa anthu amene namakhani magalimoto amene. Nde nditayenda makomo angapo ntchito sinapeze. Nde nafika khomo lina nditapeza ku amaya kumeneko anandifunsa kuti bwanji ndikutani mafuna nditapezako ntchito ya driving kuti no tite kuthandizikira ndaona kuti niwo wakuza ndandi kuti unawo kuli ntchito ndikuti ayi palibe wandiuza komano zimachitika choncho kuti ndimasakasaka mamwe ayitikapeza kuti no tigwire ndakuna kuti kunako kulibe ndikunakatuluka bambo nyumba ndakuti bwanji ndakuti akufuna ntchito driving ndakuti niwo wakutumiza ni kuno ndani ndikuti palibe wanditumiza komano kungosaka fandaenda makomo angapo ndakuti iniyo ndakuba mumati mukamaenda mmakomo yonchi mukapeza kuti kulibe anthu muzitenga zinthu za anthu koma mukapeza kuti kulaina ichonchi muzinena zimene niwo mukunena apasi. Ndikuti zozo zimachitikadi kuti masiku ano komano ineyo ndi zimene mapanga nthawi zambiri Saturday kuti Sunday ndigwire mandi ndikapita ku workshop zikhala kuti ndi chakudya ndakuna kuti ayi musanene choncho. Ndikuti komano ngati ntchito palibe muno mukanango kuti palibe ine ndibwerere ndichipitiriza ulendo wanga ndati palibe so nthawi inoti tingakusiyeni kuti muzitani muzipita ndi pamene no anazabwere waja ndikundigwira malaya. Ine kudaba kuti nanga chikuchitika ndi chani anaza ndikwachecha ndesi ndinagwa uzatembenuka anaza ndimenya chibakira pa mtimapo nde ndinagwa ndikundipanilira ndikamba kunditani kundimenya kunako akuitana anthu amanena kuti abwere kuno kuti wakuba apeza munthu wakuba nde anabwera mane basi fa kunyumba kwawo kunkona kuti palimene gate nde mkatimo muli nyumba za anthu angapo. Ndeno anthu ajatafika mwayo mene naona ine ndionera kuti anthu aja sanangofikira kumenya komano amamba afunsa kuti kodi chikuchitika ndi chani ndiye waja nkumafotokoza. Nde kunabwera anthu ochuluka ena ndikumapereka maganizo kuti yeyi munamfufuza kuti wachokera kuti nde akuna kuti nthawi imeneyo ine ndi chani ndili kunokakhala kusowa zinthu zanga zochuluka ndimakhala ndikupempherera kuti munthu amene akapanga zimenezo ndi ndani ndimpeza. Ndilero ndampeza ndi Mulungu yekha amene ndani wandidalitsa. Ndiye anatenga dzingwe ndikundimanga ndikundiponya mgalimoto yawo ya Tuta Dyna Toyota kenaka basi nde anakalowa nyumba yo chanakabe kanthako kenaka kuzatuluka anatuluka ndi chisenga anadula chimtengo ndikuyamba manditani mandikwapula nacho ndili mgalimoto munthu. Nde anthu akunena kuti pomatu iye wachula kuti amakhala New Lines momwe bwanji mutamutengera kumene amakhalako mukafufuze kuti ndi kwaodi chifukwa ngati ali wakuba munatha kungotchula kukhomo kuti sikwako komano ngati ali wabwinobwino ndoti kumene watchulako mukapezadi kuti ndi kwawo ndipo zimene akufotokoza zimene zikakafanana muthamutani mumusiye. Ndakuna kuti ineyo nthawi ena kuti no ndingakapiteso kwawo kumakafufuza kuti ndi ndani nanga matani imene nthawi imene pachani palibe. Ndi pamene ndangangati solution ina bwanji tayitana ne bawo dufati makhanda achitetezo muzi muno tayitani tafotokoza kuti nawo alithandize nkhani ya munthuyo. Ndi akulu ena anazakusutiwe umasaka nchita driving uli ndizo eneleza pa nchita driving ndi kuti zili kuti nde nawo kuti apisani mthumba mufantha imene ngotatani manga anapisa mthumba anatenga mafoni ndi license ndakuti license itu ilipodi even maina amene wafotokoza ajanda amene akupezeka pachani pa license iyo umakhala house number chani ndinawafotokozera. Ndi akuti umakhala wekha ndi anthu ena ndatani makhanda anyamata anzanga ku school ndi anandipasi manamba zawo ndinatenga manamba ndikubereka ndawa anawayimbira anzangaja pasanati 5 minutes anzangaja anafika fana apasamapo wafusa anafotokoza chimodzimodzi mmene momano kuti kukudaye chama past 6 watu 7 mwina kumene kuliona fika nthawi zanji
kumene kunafika past 5 chifukwa kuchechi kwemaloka 4 tafika kunyumba nangochita tea kenaka ndikunyamula ayi sanga kumapita no mmakomo ndi tinanyamuka kuti tikupita ku polisi. Tafika pansika umene umachedwa maflash mnyola isimomo anayimisa galimoto ndikupita pa mabolo stop amene anthu amamamo ndinoti galimoto wako undagwira kuba kunyumba kwanga ndikupita naye polisi ndikukwata anthu andithawira ndeti eni zatani mukakhale naye galimoto mucho ndi anthu amene amamamo aja ananyamuka kukwera galimoto mucho galimoto chitayamba kuyenda anthu aja anayamba kunditani kundimenya ndeti nayenda mpaka nakafika ku polisi akundilandi anthu aja akunditani akundimenya tasika kumene kucha masika kono cha matu 8 wankulu basi anafotokoza kuti munthu uyu wapezeka kunyumba kwanga umufunsa kuti akusaka ntchito mwana ndi nthawi imene tampezayi ndi zimene akufotokoza ndi zinthu zotani zosiyana ndiye yakulisana kuti chabwino amene timusunga imeyo mubwere chani mubwere mawa kuti tizakampe nkhani ndeti ndinafunsa kuti awawo afotokoza kuti andipeza kunyumba kwawo pamene simunandifunse fa zina zimene akufotokoza nthawi imene akutchula ndi zimene akunena kuti ndimakapangano zosiyana ine simundifunsa simutikhalika pasi titikambirana nati apano pandi usiku komanso iniyo nkhani imene kuti mwapezeka koma kwa ine achi opanda chilolezo imene timatchula kuti trespassing komanso nthawi yolakwira ndi iniyo tikusungani mafunso amene mufuna kufunsidwa awo ndi mayankho amene mufuna mupereke apo mudzafunsidwa mawa ndi akuwafunsa amene anazandisiya chati iniyo bwana mungapeze mpata nthawi zanji ndiye waja anatchula kuti aine ndikachoka kuchechi ndimauluka cha mma2 ndoti muna mma3 ndithakurani ndithakubwera ndiye azinzanga chakuti ine apolisi meza mukanangopereka nthawi inoti awawo abwere kuti kaya 9 koloko kaya 8 koloko sono mukayapa samwayi kuti iwo abwere nthawi imeneyo popeza suyu ndioti amapita ku sukulu pamaatachimikira amakhala zokonzekera zina chani ndi nthawi imene mukuitchulayo zigwira ndakona kuti ayi kutanthauza onera kuti kumene kukwazi zako anakutsatira ananditsatira anapita nane nimwe anakwera nawo galimoto imwe kasana ndipeza ndi galimoto ponyamukano iwo ajaso anatani anakwera galimoto mucho moti zonse zomwe zimachitika even kukafika pa plasipo kutenga anthu kukwera galimoto nyamani menya anzanga kuti ali mutimo ali galimoto mo ndera fika mmene kuja ndafotokoza mfundo meja anana kuti ayi iweyo uvula nsapato ndilamba ndinavula nsapato zija ndikuvula lamba kenaka nanditengera musero muja nakapeza munala anyamata osachepera 18 amene anali mutimo anali mmene muja ndiye nditalowa mmene muja napeza noti munali anyamata ena amene no amachita galidwe osuta fodya wankulu ndiye ineyo ndili ndi vuto noti ndimachita asima tapeza kuti ndakumbana ndi fungo limene mjalo linayamba kupuma mabanika movutika kwambiri ndiye masuspect aja anayamba kukuwa kumakuwira apolisi aja nakuti nyamata amene mwambweretsa kuja muno akubanika akupuma movutika ndi apolisi ananota ngati amene akusowesani mtendere ingopherani mutimo ingopherani momo ndiye na mafuna azitimenya kuti ndikuwasokosa pamene ena amanditeteza kuti munthu ichiye timusiye situzwa kuti andivuro lanje mose situzwa chimene watani wabwerera ndikenaka basi anazapeza kuti kanthawi kena kunabwera wapolisi anabweretsa jumbo muja mutatsekulidwa munatuluka buledi koiro wa udzudzwe panado ndi timapaketi tuja atati masuwa napeza kuti munali fodya wankulu chamba ndi anyamata anachipikira chamba chija ndikutenga botolo amadzi mabotolo amadzi a plastic munali madzi ndi anabola mabotolo aja ndikumakoka chamba chija kumakokera mbotolo muja ndi utsuja kwamatuluka kumangofalikirano mulumu yonseja zinapezeka kuti inenso zinayamba kunditandi zinthu ija kupuma mabanika kuja zinayambiranso ndi anthu amene anali muselo aja anayambanso kutani anayambanso kukuwa palibe apolisi amene atani anabwera wafotokozanira kuti ulendo wambirira alasulaso fodya wawoyo kuti ayamba kubanika atayitana apolisi anena kuti mungomphera momo kukupha kwake akuphe motani
anangokuwa maone kuti mpheni momwe kumauzano ananena kuti ngati akukuvutisani ngati mukunola kusolesani mtendere amene mungomphera ndimo mungomphera momwe mwefe ositani sitibwera ndika amatanthauza kuti animenye amatanthauza kuti andiphe mtundu wanji kumano mawu amene anatuluka kuchoka ku reception kumene kunali apolisi amene wapolisi amene anamveka mawu amene anali wamkazi kapena wamuna anali wamamuna muna zimene zimachitika nthawi zanji kutengera ndi imene nafika kumene koko nafika chama 8 takungozeri panadusa muna 1 hour and 30 minutes torengeza muna chama past 9 kapena to 10 usiku ndekenaka basi napezekana kuti ndi mmene zinachitikira phuma amene linandithera napezekana kuti ndinasiya kudziwa no chimene chikuchitika fa azizanga amene ali mmene mwana anena kuti ndinakomoka fa kunabweranso makolo anga antayimbidwa sipone siku mwakubangweyo anabwera ndi anawayankha kuti ineyo kulibe amene mukufuna iwonawo kuti chani kulibe mwana tafusa nzangaja kuti mesa munandiimbira foni kuti sikoti mwapita naye kupolisi yako ndinati anankha alikumbira ndikonko kupolisiko kenaka basi kuti unatanyamukako anazabweranso mamawa pamene anazandipezadi kuti ndinali kutiko ndinali kupolisi kucha ndeno zitapezeka chonchija utsuti utachepa mulumo mucha tithano kuwerekeza kuti muna chama 11 ndinadza pezaso ngati nyonga ndinadzuka muno bwino ndi kunabwerano suspect wina kubwera pagari moret kuti amuponyeso msewu mumucha ndeni ndinakhala chapakhomo ndinatupusano mutu kuti mwina ndipume mpuyano umene walowa kuchokerano pa nthawi imene akumulowesa munthu ucha ndi pamene no wapolisi wina anazani mmenya bullet nkhope wanga ndinagwa kubwera umene kunali zimene zimakhala ngati zimachemba zicha ndi anthu akuti koma ndi nyamata ujama nakomoka ujama dandaula kuti akutaphuma uja ndakuti ndikuja akumavutisa uja ndakuti ndi pamene nanazalowa wapolisi wina ndikundigwira malaya ndikundikokera mkolido ndikuyamba kunimenya akugwisa ntchito majombo analipo apolisi awiri ino pamene amanimenya ndili mkolido wina anali mcivilian wina anali mu uniform ndiye pathupakupa kutemene makumenya pati amangomenya pena paliponse amaponda chamuntitimu kwambiri anamenya mbali ya kumanja aye so tapita kuchipatala kuchikisira napezo ndi mascars ndi ma soft tissue akumanja ako ndamene anapanga ngati anali madam anaonongeka anandikokera korido muja ndinagona champion mbali ya kumanzere ndimene nagona kusamira pansi mbali no ya kumanja ndimene nali kuntunda ndi akamamenya mapondano ntchito za kumanjazi ndi khosi amapondaso ndi khosi lomwe ndizinapezeka kuti ndinafoka ndakana kuti ndafoka fa kuyambapo ndimalira mukundibwereka ine chonde tandisiyani ndikufa ine amayo mukundibwereka ine ndakana kuti ndasiya kukulira ndi kukuwa kuti anandikokeranso muyani msewu momucho ndinakhala mmene mujano mpaka na kunja kunacha nthawi imene yamakumenyayo inali nthawi yanji komanso apolisi yake anali amuna kapena anali akazi apopo kuyerekezera titakuyerekezera inali mwina chamma 12 usiku ende apolisi awo anali azibamba okhaokha awiri winayo amene anali mcivilianiyo anali wokuda otalika odzuka wathupi ndithu winayi anali ndithu ochepa thupi oyererako pang'ono ndi chapa reception pake pono panalino mtsikana amene anayima nkumayang'anira zimenezonso kuchoka mselomo kwafika mkolidomo ndizonera kuti khomo la selo lili mkolidomo anango ndikoka kuchoka mselomo ndikugona no mukolidomo ndizonera kuti sipatali ndi pamene paja mawano kutacha zinapezekana kuti masuspect anzangaja anafotokozano kwa apolisi amene amagwirano chigawo chakummawa aja usiku aja anapezekana natani anapita ndakuna kuti munomo tu msewu munomo muli munthu wina suspect nzathu amene sakupeza bwino ndakuna kuti acha bwino timmona nthawi yake ndi zinapezekana kuti anyamata aja anabwerezanso khalidwe lawo licha kuti asachamba chicha ndikuyamba kuti anikusuta kapezekana kuti ena analonoti ndi akalekale pamene kuti ayi ine muno ndakhalamo 8 days ena ndakhala 15 days anayamba kumasuta chamba chicha tapezekana zinthu izo zinanditaniso zinandiyambikiranso ndi ena akuti weyo zikamakuchitikira chonchi umatani ndi kuti animayuza inhera ndi akunoti bwanji tingopeza ati apedza tiyembe foni akutumizire inhera ndi anayitana kuti amadamu akufuna inhera uyu kuti mwina anthu akwawo amutani amubweresere inhera koma kuchamba icho chikutani chikusutidwapo ndi zinapezekana kuti ndinayambano kupanga suspect kwambiri kupuma mobanika kwambiri pamene no panabwera wapolisi wachikazi anabweresa janasi ndikundipasa kuti nampasane janasi azipanga amathandizanso ndi naja jana suja koma zinthu sizinatanibe sizinasinthe ndi pamene no kunabwerano wapolisi unakusasegula msewu muja
ndikokera mujani ndikokera mkolido muncha ndeni nagona mmene mucha choka nonthaimana nditusa inali chamma 8 mama masika chamma 9 chamma 9 ino kunabwerano azanga amene makhana waja anabweresa chakudya nakuti azantani azandiona ndi amene onoda mbala wanu sali bwino muna mungu onyamula muzitani muzipita naye ndi amene amanditulusa ndipitisa panja tena zoti ndikulephera kuyenda animenya kumanja ndi ziwalo za kumanja zinali ngati kuti zinali zitazizira zinasiya kugwira ntchito kuti mkono upange support balance bwino zimavuta olo kuti ndiponye mwendo zimatani zimavuta ndi amene anamuza no kuti akasake wanjinga andinyamule zitani azipita naye ndiye uchadapita no kuti akasake wanjinga yoje anafuna no kuti ayembire makolo aje kuti atitulusa zipita kutiko zipita kunyumba mano ndukasaka wanjinga fa skoti yosali bwino amenya kwambiri ndi pamene anamuza kuna kuti musanyamuke feri kutani tikubwera ndezi napizikoti waja patatha ndithuma minisa ngako mwena pote minisa mphajanarani anafika ndi atafika akuti muntenge muzipita naye kutiko muzipita naye kuchipatala ndakuna kuti iya tifuna tione kayi mafairo amene mwamusekulira mlandu maso statement imene munamutani munamutenga ndakuna kuti andi kumano ndi condition imene iye alili munamuyambika mwapita kutiko mwapita kuchipatala ndakuti izi zachitika kale koma tiyambika itaona za milanduzo then tikapita kuchipatala kufatu zaone poyambira tikatani tikabwera ndi anayamba kufufuza mafairo anapeza kuti palibe fairo imene yatsekulidwa kuti pali munthu otchedwa ndani otchedwa ineyo amene anadzamusiyayo dzina awo ndi ndani nanga amatani nanga chinachitika ndi chani anapeza kuti palibe fairo imene ikuonesa kuti pali munthu amene anadzandisiya kapena kuti pali mulandu una uliwonse ndi anandiyitana ineno kumakandifunsa zimene zinatani zinachitika kangatino statement anandilembera kuchoka patipo kuchoka pamenepo kenaka anatandilemba statement ija anandipasano medical report ndinyamuka kupita ku Queens nditapita ku Queens atapita nane kuexile ukandijambula nditapita kundijambula madokotala anapezana kuti mbali ya kumanjayi nthiti za kumanjazi zinasemphana komanso minyewa ina inapezeka kuti inaonongeka komanso khosi langa linapeza kuti linathawira mbali imodzi kuti ndiwongole zimakanika ndi anandilembera treatment ndikundiuza kuna kuti ndikamwe treatment imeja maso ndizipanga mafiso kuti ndothupirango libwereso mchimaka ite panopa ndikupanga zimene zonse kabo ndiye muna khosi lako li padakali panopa lili bwanji labwerera malo make kapena dakalibe choncho nakali chimodzimodzi ndimavutika kuti nditembenuke livile ndilicho ndimakhalira mbali imodzi kuti ndiwongoke mapeza kuti zikuwawa kwambiri mwendo uso sindiumayenda ulendo kuti ngaike zimuna 20 meters ndimati ndikayenda ndikuti ndikhale pasi mwachidi ulendo ndimangokhala kunyumba zimene zikundikhoza fana kuti ine ndidabwera kunoko ndinabwerera kuna kuti ndi pa school anandipasa period kuti mmene mwachoka mklasi mupite ma practice leza vizoti ndabwera kuno nthawi yanga ikupita koma ma practice sindikutani sindikupanga even moyo uthupi langa likupweteka padakali panopa ndikulephera kupanga zinthu zina zimene zimandipasa moyo chakudya cha tsiku ndi tsiku wakambapo onera kuti achipatala anena kuti nthiti zako zasemphana ndiye akuti solution ndi chiyani kuti nthiti zako zibwerere solution yoyamba anandiuza kuti afizo amene anandiuza kuti ndizipangawo zoona kuti pang'ono ndi pang'ono zikhangati kuti zikubwerera m'malo mmene zimayenera kuti zitani zikhalire ndi imene anandiuza achipatala komanso anandipasa madeti kuti ino ndizipita kucheka mwina unabwereranso polisi yandilandi ukadziwitsa polisi kunena kuti kadyenga kuchipatala ndili akuti kunimenya kudya nthiti zanga zasemphana komanso khosi langali lapita mbali imodzi unabwereranso ukadziwitsa polisi anandiuza kuna kuti ndikapeza bwino ndipitise zimene andipeza nazo kuchipatala ndeno of course sanapeze bwino nditachoka kuchipatala kuja panangotha tsiku limodzi ndinabwereranso ku polisi kuja ukasiya malipoti aliwo amene aja ndipo ndilandira iwo aja malipoti aja anandifunsa kuti pano ndikupeza bwanji ndi ndinawafotokozera mmene ndikupezera komanso anandiona imene ndikuonekera ndi anandiuza kuti ndi mukatero mukabwereso lachiwiri lauji amawa foyo nima kuti amene anaza kusiyana anja foni yawo siku yankha komanso chichokere ndiyatsumejeyo sanataniso sanabwereso ndi muzaone kuna kuti akubwera kapena sanabwere ndi mukazabwera tizakuzani zotani zochita kukuvulaza amene kuvulaza ndi kwanakamba kuti chani kundivulaza kumene anandivulazako iwo anangokamba kuti pamakhala ngati nkhani ngati zimene zizi muna imakhala ndi milandu yako munasota mwachitidwa iniwoyi ndi zimatengerano kuti iniwo mutani komano ndimene tikukuonerani mumukachilekha kuti nkhani yanu basi atha mupite kunyumbano anafotokozera chifukwa imene zinaonekera tafika kumeneko even imene anakandisiya munthu ameneyoyo zinaoneka kuti munthu yosu wachilendo umaloko akudziwidwa fa
ife tinatsalira iye anatsogola koma ndinakapeza akukamba nkhani zawo akutani akucheza ndi anaonesa kuna kuti anampasa mwayi ona kuti akabwere nthawi imene angatani angafune ndine atandiponya musero unapeza kuti anzanga amene anatengaci amafusana kuti izi zinthu zimene zikuonekera munthu zachilendo sono munthu uyu akakhala kunoko kuwauza iwaja nthawi yoti akabwera akafuna muziyenda motani ndana kuti ifetu nkhani tiyang'anira abwana amene abweresa munthu abwana akanena kuti timusiye ife timusiya akanena kuti iya nkhani ipitilira ife tiyipitilira ndeniyo mupite nomuzika gwada kwa abwana amenewo mukamvana nawo akatiimbira sifone kuti timusiye ifeyo timutani timusiya apa chimene ndidandaula kwambiri nchona kuti vuto limene landipezekera panoli ndikulephera kuti ndidye mokwanira fa ndikumati ndikamadya zakudya zimene ndimakonda kudya zoti zindipase mphamvu lopeza ndikumamva kuwawa kwambiri ndizumatserezeranso ndi mmene achipatala andiuzira kuti mmene mulilimu muzikadya zakudya zofewa ndizumati ndikamadya sima lopeza ndikumamva ululu ndi ndikumangoti anyamata anzanga chakamaphika basi andipungulire phala kuti neyo ndidye ndiye padakali panopa chakudya chimene ne ndikudya ndi phala sima sindikukwanisa kudya sindikumadya sima kutanthauza naye kuti chichitikeni zimenezo mpaka jetale sinadyepo sima ungodya phala lokhalokha ndikumangodya phala lokhalokha ndikudya sima phala imene ndimamwerendera madzi chifukwa lumapungulidwa pa nthawi imene anyamata akuphika nsima kuti ndingochita mokumwa mwatelekeza naye kuti wadya nsima chingachitika ndi chani apa chimene chimandipangisa kwambiri kuti ndizidya phalalo chifukwa ndikamadya nsima ndikamameza ndikumamva ululu ndikumavutika kwambiri kuti ndimeze nsima ivine ndikamatafuna chakudya china chake nsagwada zangazi zikumawawa kwambiri fa zakokana nsagwada zangazi zinakokana komanso khosi langa linatembenuka ndeno mati ndikamatafuna ndikumamva ululu komanso ndikafika nthawi yoti ndimeze ndikumamvanso ululu chakudya icho chikamadusa pa khosi unakambapo kunena kuti nthiti zako zinali zitatupa padakali pano zili pasi apapa nthiti zangazo zikuoneka kuti kuphwera zaphwera panopa thupi langa limene likuonekera zinono mmene mbali imene anandipondayo imaoneka kuti no mwina mumakhala mwakuda mwina mumaoneka mofira yoncho ngati kuti kukhozokera timagazi mbali mwanthiti zomaoneka zinthuzi ndalinavula mayatsumeno ndapamene azanga amanduzo zaona si amaponda atu umumu ngita kuoneka ndiye mawu anga ineyo akupita kwambiri kwa anthu amene angathe kuthandiza ngati mabungwe komanso anthu ena apadera amene no atha kuona chosowa ndi akhudzika mumtima ndimene nkhani yayimvera ndimene nachitikira kuti ngati angathe kupeza kuthandizo athe kutithandiza chifukwa ineyo pa ine ndekha kapena pa makolo anga paokha mwina titha kungoyisiya nkhani kapena kusowa nayo kolowera ifuna kuti tilibe kuthekera kuti tingathe kupita nayo patsogolo koma ndithu yakhudza kwambiri moyo wanga usiku ndi tsiku pa nkhani yonse apolisi akundilande akuti bwanji ine Sergeant Jairosi ndilande Police Public Relations Officer muchokera msiku umene mwacholayo kufika na lero sina ndiye ripoti inaliyo lero sonyizo zoti wina wake wadandaula ku malo ina aliwonse ku polisi ina iliyonse kufikira pano patilibe ripoti nasoli wina wake wadandaula kuti anachitidwa chipongwe ku polisi yandilande potenga unena kuti munthu amene dzina lake akuti ndi Scott Henderson timafuna tidzione kuti ngati andilande polisi mona ndali munthu ameneyu kuti mwina kubwera ngati suspect unazira kuganizidwa ndi munthu wina kuti amafuna kuba unyumba kwake zimenezo I think ndikufunika kuti tichite kufufuza mabuku mwathu monga mwanakale kuti ndidiyo ndimene oma I think tikafufuza ndikuti kuuzani anadandaulanso kunena kuti ali ku polisi imene yandilande yakuti mkatimo ndithu munali anthu oganizidwa miyendo siyanasiyana opitirira 18 ndi akuti ena amasuta foja wamkulu wachamba amene amabwera mu seromo ndi apolisi ena amadzawapatsira ndithu anthu oganizidwa amenewa ndi amasuta iye chifukwa cha asima zinapeza kuti amabanika kupuma mpaka anafika pona kuti anakomoka mwina nkhani imene ndimangani ndiyotani pa malamulo a polisi timanena zoti sikumaloledwa kuti munthu azisuta foja mu msero ndipo munthu aliyense amene amalowa mu msero amayenera kufufuzidwa kuti asalowe ndi china chilichonse koma zovala zokhala mapalazo kuti munthu analowa ndi foja mu msero zimenezo pa malamulo a polisi sizololedwa ndipo ngati a polisi timayesesa kugwira ntchito yoti kufufuza china chilichonse chimene chili pafupi kufufuza chilichonse chimene chili mthumba mwa munthu kapena china chonse chimene watenga chikhudzana ndi foja kapena zinthu zimene zingathe kuwononga moyo wa munthu kapena munthu wina aliyense amene angakhale mu msero apolisi amakhala anthu amene amakhala ophunzitsidwa mu ntchito ndipo amadziwa malamulo amene angagwirisire ntchito sero ndipo amadziwa ufulu wa munthu wina aliyense amene amakhala mu msero so
anthu amene akagamba kuti panali munthu amene amaperekera chokudya ngati wa polisi, izozo sizichitika ngati ku polisi, ndipo timakhala ndi nthawi imene timaperekera chokudya chimaperekedwa mu nthawi imene imapangidwa. Komanso ngati munthu ali mkati kuti kwabwera munthu odzamuona, timayesesa kupanga cheki china chilichonse chimene chabwera, ngakhale ndi chokudya chomwe munthu amayenera kulawa, cholinga choti munthu uja apasirane ndi m'bale wake chakudya chicha mpaka chikafike kumalo kumene uja mukhulupirana anthu awiri. Komanso apolisi ngati chiyombo kuti zimene zaperekedwa ndizokhazo zoyenera kulowa masero. Scott amene anakambaponso nkhani kuti ali mkati mobanika kamba kafodya amene amasutidwa mkati mwakuti anthu ena amene anali musero moti amaita na apolisi kuti abwere adzamuthandize kamba kunena kuti zimafika kuti zinthuzo zimapita kovuta. Ndiye kuti apolisi amene anali pa reception anakuwa kunena kuti mungomupha ameneyo asakuvutitseni. Mwina pamene popo mungayankhepo kuti chani? Apolisi ndi anthu amene amaphunzitsidwa bwino ntchito yawo, komanso amadziwa ufulu wa munthu wina aliyense, chifukwa munthu wina aliyense omangidwa ngakhale osamangidwa, odandaula ngakhale odandaulidwa amakhala ndi ufulu ngati munthu. So ngati wapolisi palibe chifukwa choti munthu ukaphwanya ufulu wa munthu wina chifukwa choti mwina ali mkati mwa selo. Zonsezo zimayenera kutsatidwa, ndipo ngati pali kuchitika china chonse chosonyeza phokoso lina zonse chili kuselo, obvious apolisi amene opitako akapange cheki ndi zimenezozo ngati munthu odziwa ntchito, komanso wina aliyense amene wapanga ripoti kuti zimene zinachitika. Anakambapo kunena kuti atachoka ku chipatala anabwera ku polisi ya Ndilande, ndipo kumene kundithu anakumana ndi apolisi amene anali pa duty tsiku limene lolo, ndipo anawaonetsa makalata ake ku chipatala amene akuonetsa kunena kuti nthiti zinasemphana, khosi linapindika. Mwina ndizoona kunena kuti anafika ku ofisi yanu ndipo anakumana ndi akuluakulu ena kumene koko. Kuyambira msiku limene mwachiwalo kufika na siku la lero palibe aliyense amene wabwera kudzapanga ripoti zokhudza nkhani imeneyo. Victor Muhango ndi mkulu wa bunge la CREA lomwe limamenyera mafulo wa anthu akunjenje, ndipo akuyankhulapo. Ine ndine Victor Muhango ndi magranchi ku CREA. Mwina choyamba tengo yankhonera kuti kusatengera nkhani nati yakhala bwanji chifukwa tilipo umboni weniweni pa zimene zachitikazo, komano tingofotokoza kuti palibe wa polisi kapena palibe malamulo aliyense amene anapatsidwa udindo onena kunena kuti atha kulanga ikhazi amunthu. Mina baada panopa chitidwe umene kumalawo kuno tikulimbana nawo kwambiri ndionera kuti anthu akutengera malamulo m'manja mwawo, mamenya amene akuaganiza kuti mwina abera masuspect lamulo limene kapena kudandala kumene kuti kudandala kwa anthu okha. Iwo pati zakusola wa polisiwo ngati zinachitikadi ndikuti atengera malamulo m'manja mwawo mwanjira ina yonse adalakwika. Mchitidwe womenya munthu kapena kulanga munthu choti kumuganiza kuti wamapola kusa china chake mapola Afrika. Lamulo silimaona kope ya munthu, silimaona udindo wa munthu. Lamulo limagwira ntchito pa munthu aliyense malingana ndi mmene limayina kugwirira. Mwina maketi yangu kuwezani pambuyo pang'ono nkhani ya apuleya lule zinthu zinachitika ngati mmene mukufotokoza. Anthu ena ake mwina anazoona kuti oyo ndi apolisi ata kupanga mmene ankaganizirawo, ndicholinga chona kuti mwina make akwanise zofuna zawo. Komano lamulo lomwelo linazagwira anthu aja panopa kuyimbidwa mlandu. Nechimene ndifuna ndiyankhule panopa nchona unati ngati zilizoona zizoyenerera moti apolisi amenewo ayenera kuyimbidwa mlandu, mwina afufuzidwe ayimbidwe mlandu. Komanso tingoyankhula kuti pali panopa mwina make zinthu zimwe chitika kwambiri